Yang se phaide. Ba. Tini nang hamya mano chini president aswk bung khusiya, chini president, chini cashier, organizing secretary tai chini chairman. O ang tini first Sekramotha ni ek member ni first ang pension sokpaikha, ano lamsong bai ang belai kha kuphur bai hamya mano tini Bijoy kaham bagwi. Tai chwng ang hap yakai phaimani, bara hap yakai phaimano, chini je Sekramotha je chubai tongmani, omo kheno ang samung mili, samung kaham tang thangnai. Tai samung kaham tang thangnai, tai borok bai gwdalwi tongnai. Bisik bwswk romwi nwng hano security ri phaikha o tong kosong tongnai rok romwi. 17 bosor rising khai ang hap yakai phaikha tini March 31 tarikh o. Abo ani je chubama haino chwng thinango teibo kaham khe chwng chubai thangnai, tai dophano chwng naikolwi thangnai. Chwng je pari se chwng obo chwng thangnai, ani kok oro. Puilano chini Tiprasa news channel rokno belai belai hambai ma rio. Tamo hwnkhe ba tini jora kaham hwnmano chini Sengkrak Mothani khoroksa Sengkrak adong chini Da Sukanto, bini bara ha kotor naikolnai pore haba yapharwi phaikha. Hwnkhe bono chwng chini Tiprasa Sengkrak Mothani hoite bono chwng lamsolaikha. Hwnkhe kha khlaio, joto chini Tiprasa Sengkrak Mothani adong song omono nugwi teibo kha bwchanai chini o motha bai involve wngnai hinwi. Tamo hwnkhe chwng Tiprasa kwrwi nukhungno chubama haino chwng uansuk laijak chini Sengkrak Mothani Sengkrak adong songno chini members no bo chwng bahai kheno chubachu khlai lainai, chwng bono hai kaham rinai bini pension jorao, hwnkhe tei bono pension phaimani jorao hothat khaiwi pension rok manya wngo. Omo bagwi chwng agino decide khaijak, continuous 3 bosor membership fee chini Tiprasa Sengkrak Mothao ri tongnai, bono chwng bo pension phaima jora, haba yaphar phaima jora, bono 50,000 taka rinai hinwi commitment rima tongo. Hwnkhe chwng omo tini, omo bo yapharnai tabuk. Hwnkhe ang tei chini Tiprasa Sengkrak Mothani joto sengkrak adong sono, tei main khaiwi chini Tiprasa Sengkrak Mothani founder Mister Mithun Debbarma bai tei Mister Simon Jamatia no, borokno paiphinai hambai ma rwo. Tini tamo hwnkhe borok o initiative no namani tei borok uansugwi je kaisa chini Sengkrak Motha je baro ha kotor naikolnai rok chwng kaisa group swnam lainai, chwng kaisa motha swnam lainai hinwi borok uansugwi tini o motha swnamna bagwi chwng tini jotono baro ha kotor murugwi tongwi nai chini army, BSF, Assam Rifle, tei tamo hinai CRPF, ITBP joto milwi chwng kaisa Sengkrak Motha swnam mankha. Omo bagwi borokno belai belai paiphlai hambai chini founder Mithun bai chini Simon Jamatia no. Hwnkhe tei jotono hambai ma rwo, chini president Mister Swapan Debbarma, chini secretary Mister Jitendra Rupini tei organizing secretary Gautam Debbarma, borokni chai tongmung bai tini o program success wngkha. Hwnkhe amo bagwi borokno belai belai paiphlai hambai tei chini TSM ni joto members no paiphlai hambai ma rwo.